Porimani bo pokjagwi thangkha. Baka ang office o thangnani nokni nokhorkha. Watwi rok wana nai tongkha. Sati bo satung bo thung go, satung bo se tungli ang tongkha. Aswk aswk tung, aswk tung phaio. Hini ko ang tabuk nokni nokhorkha. Ang tabuk nokni nokhorwi lama o himwi tongo. Hingke watwi rok bo wanai nokha gurum gurum wngjak. Ang oro thangwi vlog tisa sini. Tini taisa program bo tongo. Ang program no kisa kisa tihin. Ang khe tei office o phai sok ojak tini program tongo. Abo se borok se khas khaliya ko tamo bo time rwkha, ko rwkha hwnkha hwnkhe borok rok thik mote sokpaiya gwja mamang. Aro pura re ya ang watwi bo wana nai tongkha, ang aswk borok khai si manglakha, oro watwi rok thaka hwnkhe khaiya. O, chengkha, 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 miya ni simi chengkha. Oro ni tongo na, o bag simi tongo na. Acha, oro ni kwrwi khe. Oro tam next, chwng ang tei kaisa omo khai tini chwng last tei kaisa khai. Ko babo khe nogo thanai tongkha, office paikha bwla. Ya, mwkhang rok nahla, mai rok chajak ya, khojak ya. Sida piyas jak mwkhang hai tongmaikha, mok bai tongmaikha. Watwi bo haino phindri phindri. Sida marang. Thasing phuru hwnkha hwnkhe vlog tisa naiphano tisa maliya. Pura doga karima thangna kha. Doga khapre bwlai haino ma tonglaikha. Taise oro tini meeting rok bo tongla. Sida haino sa chakha sa phaimani jandra phano khuluk maliya, jandra khulukna hwnwi naima wasing mwkhango se nokbar bai twi bai khe prang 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 khe phairi phaikha sida marang suka. Office ni phaiwi mura saka kasawi thaichuk tola thangnai male iko mo hai thaichuk kumun kumun man phaikha sida omo kwtwi jat thaichuk man phaikha iko kisa thwngno omo ekdom mar tabuk mwkhwi chalaigena ibi omo nahari o ayang khar thangkha bwkha thaichuk twijagwi iko ani chana kirijagwi khar thangkha guru guru khe. Hingke mankha hingke tabuk khe ang bono chai phunuknai tei rawi. Tabuk hingka hingke iko tuition no akorok pori pai kha kwbaikha. Hingke tabuk khe kisa berai naigena time hinmale. Guys, ang ekdom video kolok khe khaimaliya tini hingke ekdom borok rok kaham khe khaimaliya watwi rok akorok wakha akokha hingke ba. Tei office o tongwi tei phano khainani naima bo pura noborok sipchajak current rok kwrwi andro gundra thangkha dogarok soina nakha hingke ba vlog tisa maliya guys. Haiphano tobo norok ani video paiphiya se nai tongdi, hingke ani bwsa ta kisa berai laigena chwng, chwng khe sari go, sari kwlai khe hingke chwng daily daily berai laio bwsa bai khe mane sarini thanda abahawa rok bomo hai wng tong chwng omo hai khe o tongthok to tongthokya omo hai sarini abahawa omo hai khe berai laikhe chwng daily. Kunu phuru khe aram nango, kunu phuru hingka hingke haino tungphla tungphla wngo, kunu phuru khe nogo thanda thanda sibwi rosa o aram nango omo hai khe. Tabuk hingke guys, chwng berai laigena, beraima bo chwng phunukgano nongno. Tabuk khe chwng nokhorlaijak, berai laigena. Eko berai lai tonglaio chwng tabuk. Watwi rok wamani hai lama rok nahadi. Ekdom pura twi rok akorok hai leta pata wngjak. Pura watwi wamani twi rok kwchai tongbaikha lama bo hamya wng tongkha sino haino twi rok kosokbai. Yang gari rok akorok lai ekdom lama hamya wngmani mar mar wngsukha. Eko tabuk hingke hai ko haino berai tongo. Sarik se wng tongkha. Kaham khe kira se kaya hai wng tongkha, sarik wng tongkha lai. Kwtal khe buma bwsa belai chwng daily sarik kwlai kha hwnkhe. Nogo tongna bo seri tongla hwnkhe haino hwnkhe belai tong. Lama o bisi hamtaiya harping mama harping mama. Nahar naidi. Omo hai rok wngjak lama rok bo. O ai tei bwskango hwnkha hwnkhe to. Tei bo tamo sasinai twi se haino block wngjak lama bo ekdom ma wngjak. Chwng tini khe yang side belai khe tini khe dogan phaising side thangya tini khe yang side belai khe hingke nahari ekdom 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 lama hamya lama hamya twi se haino peklom wngjak lama bo. Jabra jabra se himwi ma phaio. Ekdom lama hamya. Hingke yang bo. Yang hingka hingke tai kisa sa. Oro twi aswk bathakya la. Yang sika oboni sai tai kisa saka hingke twi aswk bathakya. Hingke ta hingke ba. Oro khe twi ekdom deren rok kuphung thangbaikha. Hingke bagwino twi rok bathagwi haino leta pata wng tongkha. Chini yang desni rajyoni lama nukbai norok nukbai ano chini yang desni lama rok bahai. Hingke eko pukhri rogo bo twi kisa misa wngbaikha. Hingke watwi wawi nahari chini yang mura harbra rok dorjai bakhorjak ta watwi wairwi bom hai khe Thwi kosogwi hai laptop pata khe phaibaikha. Tabuk khe chwng koi ang thangbaikha. Tabuk khe koi phirok laikha. Buma bai bwsa chwng tabuk phirok laikha. Tabuk hwnkha khe ang dukan side phaisingo kisa thanglaina hinwi tonglaio. Hwnkhe pherma haiphano tongkha, haiphano thanglaisinai ang dukan side o. Iko. Omo khe tamjani hima hima se yakung rok harpek nangwi. Soro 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 wngsai tongkha yakung rok. Dera de. Hwnkhe yang rogo side rogo masing nok rok wngya kho. Ayang bwskango simi dukan side o. Hwnkhe haya dolok aswk kwrwi kheno hai sele mani haya. Ma rwngwi tongkha ta. Khe berai baikha, khe chwng nogo thanglaisinai. Nogo kwbangma kam rok khaikhe chokra twi rok phulna tongo, nokha phulna tongo, manwi rok phulna tongo, hwnkhe hwnkhe ba. Akhe nogo thanglaisinai, manwi rok akorok huya sini, huya sini, mane sal aswk thangya sini swkang hwnwi se chwng lama himdi twi vlog ma khlai si. Somoi kwrwi bwla ai bagwi ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng himlai sinai no ungkulugo sini ungkulugo sabon phai tongo. Pene, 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 pene khe himjak. Amjani puchi chumui thukrok bwsa are babri babari wngbai se bo kwchwng jaga puchi chumjak. Chwng khe kurta chumna nangya kho tabuk no aswk. Chini deha rok hop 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 wng tongkha kolomwi. Abo tabuk nogo hwnkha khe chwng fan rwi se ha sa saka sa fan rwi se tongwi ma tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe nogo thangwi kam rok khaikhe kisa nokni kam rok paiya wng tongkha. Mokolo bo tamjani habwi rikha hasing cha da tamjani phaiwi hasing miri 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 khe kwlang thangkha mokolo. Tabuk khe ko. Jaga o aswk sinai chwng tabuk. Hapai khe chwng tabuk yang mura kasalai tonglaio. Omo khe naidi ko kamchwlwi romwi se ani ungkuluk ungkuluk kamchwlwi romwi se sida haino kamchwlwi se soto hai sida phaijak ungkuluk ungkuluk. Tabuk khe sokphaikha, tabuk khe nokni kamrok tanglaigwna kisa. Tabuk hwnkha khe bwkhe nok bwskango gari phaikha, abo khe yango hwnkha khe watwi rok akorok bwla. Twi rok akorok khe nok tola jagano phai gari kaisa hwnkha bono tabuk chwngno thanglaikha. Tini khe nok tola o phaikha hwnkhe ba aswk kosto kom khe him thang nangliya. Tabuk hwnkha khe ang tuition pori tongo ko o chwraino bo tabuk swi tongo. Tuition poribani pore hwnkha hwnkhe mwkhwtwngno naitugwi kwlangna onyo jaga thangnani chomla tini kisa. Hwnkhe ang hwnkhe to ekdom vlog khainani phano somoi maya kisa phano haino kisa kisa khe mang ma khaio, kolok kolok khe vlog rok khai ma khaiya. Hwnkhe tabuk omiko omo paikha se mwkhwtwngno akorok naitugwi kwlangkha se. Er pore hwnkhe se onyo jaga thanani bo tongo tini training tongo bo hwnwi khwnao. Abono abo bo jiraina se thangjaknai hwnkhe ba. Watwi rok wai tongo, cancel rok phano wngmano, kunu thik kwrwi kho. As porjonto kunu message rok phaiya kho. Abono tabuk 9ta jora naisingwi tongnai kha ang. Message phaiya hwnkha hwnkhe tongma thanaino. Tabuk hwnkha hwnkhe ang chwrairokno tuition porina bagwi naising tongo, guardian bai rok twnwi phainai borokno. Hwnkhe tabuk khe buphang tolao. Phaiya kho time tong, tai 15 minute motom tong kho la. Hwnkhe thun naima bo mwkhwtwi thangliya. Hwnkhe tabuk no, tabuk to 5 minute motom haino. Oxygen chance, vlog khainani chance manjak hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe ang o jaga o gothokjak, gothokjak khe. Belawi tongo buphang tolao ako tai mohon. Hwnkhe phunani hinwi pura rokoi naisukha, mukum naisukha, mwkhwtwi se maliya, hwnkhe ba tai kisa chance mankha hwnkhe beko khai naikha ang. O, er pore hwnkhe ang sarikhe teisa khai mankha hwnkhe khai phinano. Tingo tingo poila? Tingo tingo. Bo bisi kok ma khai ang. Bo poima khna tingra. O ma hari ko soitan. O ma. Do por di. Joni joni rok no. Nari bo. Soitan nari bo ting tong kapa. Kere tida srangka. Nari. Nwng koi thani ta bwskango. Koi bwskang thani. Yango. Gabo hwnkha hwnkhe pora paijak. Bo paijak bo khe tabuk acting khai tongo. Pakla abo pakla nahari. Bua se bini o aini nayokni bua hai thangkha bini bua nahari ko. Iko no nukha Nigisani bua hai thangkha bini bua. Oh yo. Oh ekdom pura. Muni kothok khaima mar. Iko nahade khiklang rok bo koli mwsa. Iko bini bo nahadi bo bini hingka hingke ligi sani haya. O ang taisa hachal khe thani. Don bwsai phola kisa. Bini mwsama se dai. Nai nai gede bini mwsama ekta. Are bap re bap. Bai sira. Sira. Khara se chukru chara. Ama de khata ke. De bisi ri gan chabla. Boro tinkle bell ok tongkha. ABCD gan se chab de. Pakla ta kasa satiliya. Do, sidi. Iko cat banam rok bo sibai kya, tabuk khe dog banam. Sibai nai tongkha bo, A for apple, B for ball rok sibai kya. Oi nwng yang bwskang khata ta rohor di, nini bai swi tongo, nwng bo sidi oro. Nono bo chagano aswk de thike. Iko bo hwnkha hwnkhe sima maikha, writing bo naithok kha bini. Do ABCD pori khna de. ABCD, A, B. Gan bai, gan bai khe A, B, C, D hini pori. Okay. A, B, C, D hini pori de. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, R, S, N, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, R, S, C, D, A, B, C, D. Porimani bo pokjagwi thangkha. Sob soite bono je bini khusi, khusi mote khe rogo se ma tono, koni phuru khe ekdom thaskano pori mano. Sob chwrai bwsak simi torwi bwla bo. Abo isa khe ma tono khe judi wngwi hai khe toniya hwnkha khe bo kabui te pori yangnai. Asa masa khe omo hai khe ma tono, asa masa khe thik khe ma pori bono. Nahari omo hai biyam rok se khai phunugo. Ba. Ba. Tam sabo? Ha? Abo tamo? Tam hwn abo? Isi. Aya sini tamo? Isi. Bayane. Choman, choman. Mokol se wahang chung bak sang bla ho. O ma. Saklai jak hai mokol bo chok chok. O ma yo. O ma.